Wilano dopa hamkrai channel naijonai takuk tebuk sono hambai sing saimano o lockdown ni jorao chini sengchar ganangui machaya manungya wngui tongnai rokno kwbangma party tei kwbangma NGO rok tei kwbangma chubalai tongmani nugo machaya manungya wngui samung kwrwi wngwi tongnai joto takuk tebuk chang omo hai khe chwng salbrum brum chubaui thangkhe chini dopa kuchugo kanai aboni bagui chwng puilano thansa nango tamoni bagui himlai chwng tabuk nai naikhe o lockdown ni jorao kwbangma borok no samung humung tangui manya nogo hablai ma tongo omo hai jorao kwbangma lukurok no bwskango abui phaio lukurokni machaya manungya jwngjal rokno nugui duku kosto rokno nugui chubalaina himui phlaio aboni bagui no joto chubai tongnai rokno dopa hamkrai channel ni bisingtwi khe hambai tei chibai yapharo tamoni bagui himale chubamani bisingtwi no kaitor borok no hamarui khlainai tei bongni nukung hamarui wngnai aboni bagui no chwng chubanai rok no belai belai khe hambai tei bo hambai tripura gop rok no borok bo kaham kwrwngkhai kwbangma machaya manungya no chubai tongmani bagui borok no bo hambai maro. Omo hai khe chwng 24 Ramchandra Ghat ni MLA Prashanto Debarma chubai tongmani nugo jaga jaga thangui bini amchaio chubai tongmani chwng nukgo tamoni bagui himale bobo khoroksa MLA wngui bobo swmai tangui bwchajak boni amchaio kwbangma machaya manungya rok no chubanani hinui phiaba chwng nugui tongo boni bisingtwi kwbangma boni amchaio chubaui tongmani nugo. Advocate Minto Debarma bo boni bo hamjakma khairokma tongmani bagui bobo haino hai amchai gwnangui chubaui tongmani chwng nugui tongo tamoni bagui himale chwng chubamano jotoni slai kotor omo hai khe chini Believer Church rok bo kha tongmani bagui machaya manungya nukmani borok bo haino hai bongni kha rok no yapalaikha khoi saltang division committee o suthuk MLA siming yapharliya tamoni bagui himle party IPF ni bo kwbangma wings rok no yaphalai tongmani nugo tei kwbangma ADC village committee ni bo kwbangma rang khibilai chubalai tongmani nugo tei kwbangma leader rok no chubalai tongmani nugo tamoni bagui himale nongui manya hamjakmani kupulung borok ni thani omo hai khe chini borok no kwbangma jagao thangui chubalai tongma rok chwng nukha omo hai khe baijal ni OC chini Sir Sukanto bo haino hai tongui maya wngui kwbangma jagao chubai tongma nugo omo hai khe chwng chubalai tongmani bisingtwi no tabuk chini amchaio machaya manungya wnglai tongma rok kaisa domo nungui tongma rok chwng nugo.